Oke teman-teman, selamat pagi. Nah, tadi baru saja kita pembikinan. Ini apa namanya? Pintu ya, pintu. Ini pintu teman-teman, pintu untuk kandang ayam. Cuman pintunya ini ya kayak gini aja. Nah, dipacul, artinya dilepas, dipasang gitu aja. Nggak ribet. Capek. Nah, terus tadi pagi ada ayam lagi 1 ekor mati. Ya, direk hijau. Di sini lagi nih teman-teman. Aduh, coba babon rencana mau disimpan-simpan gitu. Tapi mati ya. Gimana? Ya kan? Sudah diobatin juga, ternyata mati. Alah. Nah, ini Selexus, ini anakannya sudah ada itu beberapa ekor. Selexus, kalau yang di sini masih ya aman lah. Mudah-mudahan jangan ada lagi yang sakit-sakit lah gitu. Aman, di bawah juga aman. Coba kita ke itu yang ram juga aman-aman aja lah. Nah, ini untuk apa ya, untuk yang kecil-kecil coba lihat. Nah, ini ada 1 pasang sudah di booking orang, sisanya 2, 4, 5. Kok 5 ya? Iya, 5 dengan betinanya itu 4, jantannya 1. Itu sepasang sudah laku. Ini kita lagi di bawah. Nah, ini yang ngorok, aduh, sumpah dah, pengen diapain aja nih sudah. Nah, ini yang ngorok 2 ekor. Ini 2 ekor ngorok. Kalau ini masih sehat. Nah, ini sehat walafiat, alhamdulillah. Ini juga sudah di booking orang. Nah, ini 2 ekor. Wah, mantap. Itu saja teman-teman untuk pagi kali ini. Kalau ayam sakit tuh ya agak lumayan menguras tenaga dan hati juga.